ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯊꯣꯛꯄ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯃꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥ ꯄꯦꯠꯄꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃꯒ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯕ ꯕꯨꯙꯤꯔꯥꯝ ꯀꯧꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯔꯜ ꯃꯊꯨꯝꯗꯤ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯋꯥꯠꯇꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯒ ꯂꯥꯎꯅꯩ ꯈꯠꯅꯩ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤꯁꯤ ꯋꯥ ꯄꯦꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯕꯨꯙꯤꯔꯥꯝ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ꯫ ꯃꯕꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯎꯗꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯎꯅꯔꯒꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯠꯅꯩ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏ ꯅꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯕꯨꯙꯤꯔꯥꯝꯅ ꯃꯕꯣꯛꯄꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯃꯕꯣꯛꯀꯤ ꯑꯌꯥꯛꯄ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯄꯦꯠ ꯄꯦꯠ ꯁꯝꯊꯔꯒ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯗꯨꯗꯅꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯕꯣꯛꯅ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯉꯥꯡꯊꯛ ꯍꯥꯞꯅꯕ ꯇꯤꯀꯤ ꯂꯩꯔꯨꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯨꯙꯤꯔꯥꯝꯅꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯂꯩꯔꯨꯒꯦ ꯑꯕꯣꯛ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯗꯨꯅ "ꯍꯣ ꯕꯨꯙꯤ, ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯆꯠꯄ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯕꯤꯔꯛꯎ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯕꯨꯙꯤꯔꯥꯝꯅ "ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯃꯥ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ "ꯍꯣ ꯕꯨꯙꯤ, ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯆꯠꯄ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯃꯌꯥꯒꯤ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯌꯣꯟꯐꯝꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯦꯗ ꯆꯤꯊꯤꯁꯤꯃꯇ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯨ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯁꯨ ꯕꯨꯙꯤꯅ "ꯍꯣꯏ ꯏꯅꯦ" ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯆꯤꯊꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯕꯨꯙꯤꯔꯥꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯄꯣꯠꯇꯞ ꯆꯥꯇꯞ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯌꯧꯕꯗ ꯊꯦꯡꯂꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯕꯣꯛꯀꯤ ꯇꯤꯀꯤ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯕꯣꯛꯇꯨꯅ "ꯅꯪꯃꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯆꯥ ꯂꯩꯔꯝꯂꯣꯏ, ꯑꯌꯨꯛꯇꯒꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯌꯨꯡꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯜꯂꯛꯏ" ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯩꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯕꯨꯙꯤꯔꯥꯝꯗꯨ ꯈꯣꯏꯗꯧ ꯁꯧꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯕꯣꯛꯀ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯕꯨꯙꯤꯔꯥꯝꯗꯨ ꯆꯥꯛꯀ ꯆꯥꯗꯅ ꯈꯨꯡꯒꯪꯒꯤ ꯆꯤꯗꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯆꯤꯟꯇꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ "ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯕꯣꯛꯁꯤꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯕ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯕꯨꯙꯤꯔꯥꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯐꯝꯂꯤꯉꯩ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯒꯣꯁꯇꯣ ꯀꯧꯕ ꯃꯥꯃ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯤ, ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯗ ꯂꯩꯔꯨꯆꯣ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯁꯦꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯃꯒꯤ ꯀꯂꯥ ꯀꯧꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯆꯥꯛꯌꯥꯝ ꯆꯥꯕ ꯑꯄꯪ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯔꯥ, ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯃ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯕꯣꯛꯅ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯣ?" ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ, "ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯅꯕꯣꯛꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯠꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ." ꯕꯨꯙꯤꯅ "ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯕꯣꯛꯇꯤ ꯏꯁꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯡꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯃꯥꯃꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯠꯂꯒꯅꯤ." ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯃꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯏꯗꯨꯅ ꯄꯤꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯕꯨꯙꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨꯗ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯒꯥꯁꯇꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯥꯃ ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯏꯕ, ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯤꯛꯄ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯆꯠꯂꯒ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯑꯃ ꯕꯨꯙꯤꯔꯥꯝꯗꯨ ꯃꯥꯃꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜꯗ ꯂꯦꯞꯂꯔꯦ꯫ "ꯃꯥꯃ ꯃꯥꯃ" ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯒꯣꯁꯇꯣꯅ ꯕꯨꯙꯤꯕꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ "ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯨꯄꯥꯃꯆꯥ?" ꯕꯨꯙꯤꯅ "ꯑꯩ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯅꯆꯦꯅ ꯄꯣꯛꯂꯝꯕ ꯕꯨꯙꯤꯔꯥꯝꯅꯤ." ꯒꯣꯁꯇꯣꯅ "ꯑꯣ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯛ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯟꯕꯤ꯫ "ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯒꯦ ꯃꯥꯃꯗ?" ꯕꯨꯙꯤꯅ "ꯑꯩ ꯃꯥꯃꯒꯤꯗ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯕꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯦ." ꯒꯣꯁꯇꯣꯅ "ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯗꯦ, ꯅꯕꯣꯛꯇꯣ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯩꯒꯅꯤ? ꯐꯔꯦ, ꯊꯦꯡꯈꯤꯅꯤ, ꯌꯧꯔꯣ." ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯛꯄ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯒꯣꯁꯇꯣꯅ ꯕꯨꯙꯤꯔꯥꯝꯕꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯒꯣꯁꯇꯣꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯀꯂꯥꯕꯨ ꯀꯧꯔꯒ "ꯀꯂꯥ, ꯀꯂꯥ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯌꯥꯝꯕ ꯕꯨꯙꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯌꯦ, ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯌꯧꯅꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯤꯟꯕꯤꯈꯣ." ꯀꯂꯥꯗꯤ ꯆꯥꯛꯌꯥꯝ ꯆꯥꯕ ꯀꯇꯜ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯂꯧꯔꯛꯏ꯫ "ꯂꯥꯛꯅꯤꯡꯉꯒ ꯂꯥꯛꯆꯧ, ꯑꯩ ꯀꯩꯗꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ?" ꯒꯣꯁꯇꯣꯅ "ꯕꯨꯙꯤ, ꯅꯪꯅ ꯃꯥꯃꯒꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯄꯥꯝꯂꯕꯁꯨ ꯂꯩꯖꯧ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛ ꯍꯩꯅꯔꯣꯏ꯫
ꯋꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯀꯂꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯊꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯔꯥ ꯑꯃꯇꯪ ꯆꯥꯏ꯫ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯦ, ꯃꯊꯪ ꯊꯥ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛ ꯉꯥꯏꯕ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯕꯨꯙꯤ? ꯕꯨꯙꯤꯗꯨ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯤ ꯄꯤꯖꯅꯤꯡꯗꯕ ꯃꯥꯃꯒꯤ ꯃꯔꯝꯆꯠꯁꯤꯗꯗꯤ ꯆꯨꯝꯊꯣꯛꯂꯒ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯕꯨꯙꯤꯅ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯥꯃ, ꯅꯃꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯖꯗꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯕꯣꯛꯀ ꯑꯩꯒꯗꯤ ꯊꯥ 3ꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯆꯥꯏ꯫ ꯒꯣꯁꯇꯣꯗꯨ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯀꯗꯔ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯗꯣꯔꯤ, ꯌꯦꯡ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯨ ꯕꯨꯙꯤꯔꯥꯝ ꯃꯕꯨꯛ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯋꯥꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯀꯂꯥꯗꯤ ꯅꯥꯈꯣꯛꯂꯒ ꯇꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯨꯙꯤꯒꯤ ꯅꯥꯇꯣꯜꯗ ꯃꯅꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯅꯝ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯕꯨꯛ ꯈꯣꯡꯕ ꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯝꯂꯕꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯕꯗ ꯃꯅꯤꯡ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯊꯪꯕ ꯀꯥꯆꯤꯟ ꯑꯃꯗ ꯒꯣꯁꯇꯣꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯈꯦꯔ ꯍꯂꯨꯋꯥ ꯊꯣꯡꯕ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯗꯨ ꯊꯣꯡꯂꯒ ꯀꯂꯥ ꯃꯕꯥꯅꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯥꯒꯦ ꯊꯧꯔꯥꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯕꯨꯙꯤꯔꯥꯝ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯪꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗ ꯇꯨꯝꯂꯒ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯆꯪꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯃ, ꯃꯥꯃ, ꯀꯂꯥ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯆꯪꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯟꯖꯟ ꯍꯟꯖꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯒꯣꯁꯇꯣꯗꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯏ꯫ ꯕꯨꯙꯤꯔꯥꯝꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯕꯨꯙꯤ? ꯕꯨꯙꯤꯅ ꯒꯦꯠꯇ ꯆꯣꯡꯂꯒ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯃ꯫ ꯑꯩ ꯇꯥꯟꯅꯔꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯒꯣꯁꯇꯣ ꯆꯩꯇꯨꯞ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯕꯨꯙꯤꯔꯥꯝꯅ ꯀꯂꯥꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯒ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯕꯥꯗꯨ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ, ꯀꯩ ꯂꯩꯒꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯂꯨꯁꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯂꯥꯗꯨ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯦ ꯍꯣꯏꯗ ꯈꯠꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯕꯥꯏꯗꯣ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯔꯒ ꯀꯥꯔꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯕꯅꯤ, ꯏꯆꯦꯗꯨ ꯐꯨꯕꯤꯔꯝ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯪꯗꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯕꯨꯙꯤꯔꯥꯝꯅ ꯈꯦꯔ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯍꯜꯋꯥ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯄꯦꯟꯅ ꯆꯥꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯒꯥꯁꯇꯣꯗꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯊꯦꯡꯅꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯕꯨꯙꯤ, ꯅꯪꯅ ꯑꯣꯏꯗ ꯄꯥꯗ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯍꯟꯕ ꯈꯪꯅꯤ ꯅꯪ꯫ ꯈꯦꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯜꯋꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯥꯎꯕꯅ ꯃꯩ ꯍꯧꯔꯦ ꯒꯥꯁꯇꯣ꯫ ꯀꯂꯥꯕꯨꯁꯨ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯂꯥꯗꯨ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯃꯆꯦꯒꯤꯗ ꯌꯧꯔꯦ꯫ ꯏꯕꯥꯏꯅ ꯏꯆꯦꯕꯨ ꯐꯨꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯪꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯕꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯦꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯀꯂꯥ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯆꯦꯅ, ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ, ꯉꯥ ꯊꯣꯡꯉꯤ, ꯅꯪꯁꯨ ꯆꯥꯔꯣ, ꯉꯁꯤ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯣ, ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯆꯠꯂꯣ, ꯑꯍꯤꯡꯁꯦ ꯊꯦꯡꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯀꯂꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯒꯥꯁꯇꯣꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯋꯥꯀꯠꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯕꯨꯙꯤꯔꯥꯝꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗ ꯊꯝꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯔꯦ, ꯕꯨꯙꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯣꯜꯁꯨ ꯇꯥꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯒꯥꯁꯇꯣꯅ ꯃꯃꯥ ꯕꯨꯙꯤꯕꯨ ꯄꯤꯖꯅꯤꯡꯗꯕ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯈꯪꯂꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯕꯨꯙꯤꯒꯤ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯇꯦ, ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ ꯊꯝꯂꯨꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯒꯇꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯒꯥꯁꯇꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯀꯂꯥ ꯋꯥꯔꯧꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯕꯨꯙꯤꯒꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯐꯝ ꯍꯥꯞꯂꯦ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯕꯨꯙꯤꯒꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯕꯨꯙꯤꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯆꯥꯟꯕ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯔꯦ꯫ ꯊꯕꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯕꯨꯙꯤꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯕꯨꯙꯤꯔꯥꯝꯕꯨ ꯀꯜꯂꯛꯄ ꯌꯦꯡꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯄꯟꯗꯤꯠ ꯑꯐꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯟꯗꯤꯠꯇꯨꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯃꯪꯒꯦꯕꯤ ꯑꯉꯧꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯒꯣꯜ ꯂꯝꯖꯦꯜꯗ 10ꯔꯛ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯕ ꯁꯒꯣꯜꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯟꯗꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯧꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕꯅ ꯄꯟꯗꯤꯠꯄꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯆꯥꯛ ꯀꯧꯔꯦ꯫ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯑꯍꯟꯕ ꯁꯣꯛꯄ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯄꯟꯗꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯩꯅꯧ ꯑꯃ ꯁꯣꯛꯂꯨꯕꯒꯤ ꯍꯩꯅꯧ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕꯗꯨ ꯄꯟꯗꯤꯠꯇ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯍꯌꯦꯡ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯦ꯫
ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯗꯨ ꯄꯟꯗꯤꯠꯀꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅ ꯆꯥꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜꯗ ꯌꯦꯡꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ꯫ ꯄꯟꯗꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯂꯦ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕ ꯑꯃꯅ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯨꯙꯤꯔꯥꯝꯁꯨ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯍꯥꯝꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯄꯟꯗꯤꯠ ꯁꯒꯣꯜꯗꯨ ꯁꯣꯛꯅꯅꯕ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯅꯕ ꯆꯨꯞꯂꯤ ꯊꯧꯔꯤ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯁꯒꯣꯜꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯛꯂꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯅꯤ"꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯕꯨꯙꯤꯔꯥꯝꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯕꯥꯕꯨ, ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯥꯏꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛꯇꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯅꯠꯇꯦ, ꯊꯧꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯊꯧꯔꯤ ꯂꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ"꯫ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕꯗꯨ ꯆꯣꯞꯄꯦ ꯊꯧꯔꯤ ꯄꯨꯔꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯨ ꯕꯨꯙꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯊꯝꯖꯤꯜꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯕꯨꯙꯤꯔꯥꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯅꯥ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯃꯨꯜꯍꯧꯔꯦ, ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯕꯨꯙꯤꯔꯥꯝꯕꯨ ꯀꯧꯈꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯪꯕꯗ ꯕꯨꯙꯤꯔꯥꯝꯅ "ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯕꯨꯙꯤꯔꯥꯝꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯊꯤꯍꯟꯕꯗ ꯁꯅꯥ ꯈꯨꯗꯣꯞꯇꯨ ꯃꯣꯟ ꯃꯈꯥꯗ ꯐꯪꯂꯦ꯫ ꯃꯔꯝꯁꯤꯅ ꯕꯨꯙꯤꯔꯥꯝ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯎꯃꯪꯗ ꯊꯥꯡꯅ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯍꯥꯠꯅꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯇꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯕꯨꯙꯤꯅ ꯀꯟꯕꯤꯅꯕ ꯐꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯇꯥꯕꯤꯗ꯭ꯔꯦ, ꯄꯣꯠꯀ ꯀꯣꯟꯅꯅ ꯐꯥꯈꯤꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ꯫ ꯎꯃꯪꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯁꯪ ꯄꯥꯅꯕ ꯁꯥꯐꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯕꯨꯙꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯅꯕ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯕꯨꯙꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯐꯕ ꯑꯆꯝꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯥꯠꯄꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯅꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯣ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯅꯕ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯃ ꯂꯧꯔꯣ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯁꯤꯡ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯌꯣꯜꯂꯒ ꯆꯥꯔꯣ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤ ꯈꯪꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯨ꯫ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯈꯤꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯕꯨꯙꯤꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯕꯨꯙꯤꯅ ꯎ ꯌꯥꯟꯕ ꯎꯃꯪꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯇꯨꯝꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯨꯙꯤꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯎꯃꯪꯗ ꯃꯇꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯪꯅꯕ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯂꯤꯟ ꯑꯃꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯎꯝꯅꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯕꯨꯙꯤꯅ ꯂꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯨꯞ 8 ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯛꯊꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯪꯊꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ, "ꯅꯨꯄꯥꯃꯆꯥ, ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯀꯔꯤ ꯃꯈꯣꯜꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯨꯕꯨ?" ꯕꯨꯙꯤꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯝꯂꯦ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ, "ꯏꯆꯥꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯏꯆꯥꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯏꯃꯥ ꯄꯤꯒꯦ"꯫ ꯕꯨꯙꯤꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯍꯅꯨꯕꯤꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯕꯣꯛ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯜꯂꯗꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯁꯥꯔꯒ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯄꯤꯒꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯉꯝꯁꯨ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯕꯗ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯕꯨꯙꯤꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯕꯣꯛ, ꯑꯩ ꯎꯃꯪꯒꯤ ꯁꯤꯡ ꯌꯥꯟꯕꯅꯤ, ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯄꯤꯕꯤꯅꯨ, ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ" ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯕꯨꯙꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛꯇꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯎꯃꯪꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯛꯇꯤꯅ ꯕꯨꯙꯤꯔꯥꯝ ꯃꯁꯥ ꯈꯪꯗꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ "ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯂꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯐꯪꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨ" ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯕꯨꯙꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯡ ꯌꯥꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯄꯨꯜ ꯄꯨꯜꯂꯦ꯫ ꯌꯣꯟꯅꯕ ꯄꯨꯒꯦ ꯇꯧꯏ꯫ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯟꯐꯝ ꯄꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ "ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯤꯡꯖꯪ, ꯅꯍꯥꯛꯁꯦ ꯃꯈꯣꯡ ꯄꯥꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯍꯦꯛ ꯐꯒꯗꯧꯅꯤ"꯫ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯁꯤꯡꯖꯪꯗꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯥꯜꯂꯒ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯕꯨꯙꯤꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯍꯩꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯤꯕ ꯁꯤꯡꯖꯪꯅꯤ, ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯆꯠꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯠꯄꯗꯨ ꯋꯥꯗꯨꯅ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯕꯨꯙꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯃ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯗꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯌꯧꯕꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯁꯦ ꯈꯪꯍꯧꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ"꯫ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯍꯦ ꯕꯨꯙꯤ, ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯌꯧꯔꯦ, ꯋꯥꯔꯨꯔꯅꯨ" ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯕꯨꯙꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯐꯥꯎꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯃ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯅꯔꯦ꯫
Wari adu Mantri Achaubagi nakong yaukre. Mantri Achaubana ubada Budiramni haiba khangli. Mahakna ningthauda chatuna wakatlure. Mihatpasingna budi hatlamdre. Mahakti mitrang tamlaga laibaksida miyambu kihannaba amuk yaurakle haiduna ningthauda tamlure. Ningthauna amuk budibu phare. Mihatpa anidusu phare. Aduga wahang chathare. Matamsida ningthauna hairei. Mihatpa nupa nakoyanina budibu hatlamdre. Aduna nakoy ahum punna ngasi miyamangda hatpa tare. Mantri Achaubadu nokpek taurami. Budiramna wakal taurei. Aikoy ahumse kayada tonkrabano. Ningthau haibado oiningkreda. Wa haiba loidringai. Mihatpa ani amasung Budiram ningthau onkre. Hanagi ningthau dune makoy ahum dune ningthau mari sukre. Mantri Achauba gyan mangle. Matam asida Budiramgi mamit umang lairembi thoklaki. Ibungo, aina nahaki yaifanaba taurambani. Adubu nahaki wakalse palefam laitaba mali. Maramsina handang mukti nangna pamba khuding imabu hana ningsinglaga solu. Aduga leibak amada ningthau mari suba yade. Ningthau hainasi lainingthaugi masakni. Aduna hanagi phibamda ai hallage ko nang pamadudang imabu solaga nijau. Asi hairamlaga hanubi adu mangkre. Hauzikti Budiramdu bhab taraduna launa hairei. Aranba tauba makai makut nikhallu. Achumba tauba makai masak fazahallu haina. Umang lairembibu kurumki. Kudakta mihatpa nupa ani adu masak fazaba nupa ani onkre. Mantri Achaubagi makut adu cheng khaibagum niklami. Hauzikti ningthauna khangle. Madudi thokliba thauram khudingmak Mantri Achaubanani. Ningthauna kudakta Mantri Achaubabu hatnaba yathang pikre. Budirambu Mantri Achauba mihatpani buna Mantri Machagi phamthon hapkre. Ningthaugi amata poksabi machanupibu ningthauna Budiramda luhongbikre. Aduga leibak tangkhai ama piduna nungaina panminaki. Mayamgi damakta pujarakliba Phunga Wari Lai gumlaba samu. Hingnabagi damakta umangdagi singchalaga kaithelda yolaga asitpa mamalna yum puba sijinnaba miyoi kanglup khara pulap haunaduna umang manungda makhoi khaktagi oiba anauba khullama lingkhatuna khunda laitarami. Nong phung nganbadagi numit kham taba phauba ngaihak pothaba taudana singchanbada madudagi phanglakpa senpham karigumbada imungi chana thaknabagi sin langba konadabasu kongai yaudaba natte. Adum oinamak hingnabagi damakta sinphamasi natanadi kari tauruni. Hingnaba sum hotnaba haibaduni. Nongma thambal kauba singjanba nupa amana mahaki manau aniga sing asum yalingaida. Samu amakak makhoi tamna chensilakpa thambalna urami. Yengun hai inausa tu adagi samu asi aikhoina leiribasi tamna chensilaklene aikhoibu hatlara toklanido. Thambal tasengna maki samuna hatana sirani haiduna kijarami. Chenphamsu khangdabana asum mihul sudana leiringai talak asida samu makhong sekau leptana chensilakhi. Thambal asum yengbada samugi makhong namada tingkhang achauba ama yuba urakhi. Mahakna pandana samugi makhongda yuriba tingkhang satokpi amasung thoklakpa I mahaki khudai machina I khaktri phauba napthokpirami. Samugi pukning harauna hairei ho iyamba khoina thaujanbiduna aigi anaba kokhanbire. Ai yamna nungaijare iyamba khoigi tawbimal ai kaidaunungda kaujaroi. Khong nama pumsi sirurabani adubu haujikti hinghanbire. Masidagi hena achauba mateng amamuk leiramkhigadra. Thambalna nate masidi aikhoigi tawpham thokpani. Karigino pukchel chauba samu ningthau masi thoidokpa matengi wafam oiroi. Aikhoidum adomgi laman
singamdana tonjaribani haibadi adomgi mapalna aikoina umang asida nachungdana thabak sujaribani samu aduna phare phare adudi aisu nakhoigi thabakta yauragani aina nakhoigi damakta umangdagi achawa chauba utuk hundoraklaga nakhoina paisingani madu nakhoina sing khaidoklaga kaithelda yonthokluro ai ase ngasidagi nakhoigi imungi mi amani haina khalloko numit asidagi hauna samuna thambal singjanbagi thabakta khut thaba hauki samuna umang manungdagi achawa chauba utuk puthorai aduga thambalgi imung manunggi mi singna sing khaidoklaga kaithelda yonbagi thabakta mangaire singjanbagi thabakti yaudre tielaba matam khajiktangi manungda singjanba khungangi imung mayamdagi makhoigi imungna khwaidagi saphaba imung ama oiraki matawasumna samuna chahi kaya leptana makhoigi imungi mi amatta oina thabak subagi achauba thaudang kanduna lakhi nongmadi samu asina samu macha amaga loinaduna lakminai thambal amasung mahakki angangsingna samu ngauba macha adu uraga yamna haraujarami angangsing aduna yamna nungaiye masigi samu macha asi baba thambalgi macha nupana asumna hairei thambalna hoini he ibungo ngaurok hek ngauradana kayada phajakhrabano amuksu samu machanido phajabada masigi tanja asida samu thambalgi manakta changsilaktuna pullere aduga hairei iyamba haujikti ai angangse adomgi thabakta mateng oinaba pujaraklibani adom khangbiramlagani ai ahal oisilakle thabak suba ngamlaktre samna hairabada angang asina suba ngamba thabak yauna subada isa asi yamna chokthare thambalna samu adubu nungsina nanbiraga aikhoi nahakpudi thadokningde maru samu aduna ai nakhoi mayam hundoklaga kadaidagi khong thangba ngamgadageni masigi numit asidagi hauna samu machana achauba utup watup hundorai amasung thambalgi imungi misingna hanagi matawgum singkhairaga kaithelda yonbagi thabak leplamde nauna lakpa samu macha thambalgi macha singa yamna nungsinana tinai mahakna thabak ngaihak hangbada thambalgi macha singa nungaina sanaminai mahaki manatona kotlaga wangna amuk thangat thangda tawduna sanaminai nongma sumtho utambana samugi mathi turelda asum tawthakibana ningthaugi samusingi irujafam hiden tafamda yaukhre samu panabana samusing irujahannabagidamak purakpada samu amata phauba turelda kumthau haiba yaramde samu senabana khangle madudi masi soiroi matik leiba samugi mathi oiramlani tawtharaklibasi masi leibana samu amatana turelda kumthau yadribani samu senaba aduna thokliba thaudok asibu ningthauda tamluri nakhoi mayam changduna matik chawba samudu thiruso asigumba samudi ningthaugi samu sangda thamgadabani haiduna ningthauna yathang pirakli ningthau masamak yauna lanmi sing samugi khongul liba haurakhi ningthauna samu thibagi thabakta thoina hena aruba thabak oinadi thokide maramdi mathi tawtharakliba turel maril khudum illaga adum phangi makhoi mayam changduna thirakli samu kayam chawthokna leptuna leiramba urakhi mafam marang khanghodana ningthauna asum umangda lengbirakpada singjanba mayam uraga angakpa haibadu oire makhoi mayamna khanai kari maram leiduna ningthauna aikhoigi nakta karigidamakta lakliba oiningba ama oirasanu chasi aikhoi mayam ningthau oklusi asumna singjanba mi mayam huptuna ningthaubu taramna okjai iningthauna yaifare
ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯕꯗ ꯎꯃꯪ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯤꯟ ꯅꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯤꯡꯖꯟꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯨꯞꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯎꯃꯪꯗ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯇꯤꯉꯛ ꯇꯤꯉꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯒꯤ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯉꯧꯕꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯈꯣꯡ ꯁꯣꯛꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯅꯤ ꯃꯥꯅꯤ, ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯁꯥꯃꯨꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯒ ꯀꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯏ! ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯁꯤꯡꯖꯟꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯆꯥꯁꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯁꯤꯡꯖꯟꯕꯁꯤꯡꯗ ꯍꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯁꯤꯡꯖꯟꯕ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯥꯡꯑꯣꯏꯅꯅ ꯁꯥꯃꯨ ꯃꯆꯤꯟꯅ ꯊꯣꯛꯅ ꯅꯣꯟꯖꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯈꯠꯄꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯛꯇꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯩ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯍꯟꯕ ꯇꯉꯥꯏꯃꯛ ꯐꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯃꯇꯪ ꯈꯟꯊꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯥꯃꯨꯅ ꯉꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯋꯥꯍꯩ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯊꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯡꯃꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯁꯅꯥ ꯃꯣꯍꯣꯔ 1,000 ꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯅꯅꯕ ꯌꯨꯝ ꯐꯖꯅ ꯁꯥꯕꯤꯌꯨꯁꯦ꯫ ꯀꯝꯗꯧꯏ ꯁꯥꯃꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯂꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯅꯤꯀꯣ? ꯍꯣꯏ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ, ꯑꯩ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯦ ꯇꯥꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ꯫ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏ ꯀꯥꯏꯅꯔꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯥꯃꯨꯅ ꯁꯤꯡꯖꯟꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯈꯤꯕꯤꯛꯇ ꯀꯣꯛ ꯅꯣꯟꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅꯗꯒꯤ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯕ ꯁꯥꯃꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗ ꯁꯤꯡꯖꯟꯕꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯍꯨꯞꯅ ꯑꯣꯛ ꯈꯣꯡꯅ ꯀꯞꯅꯍꯧꯏ꯫ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗꯤ ꯀꯞꯂꯣꯏꯗꯒꯦ? ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯄꯥꯡꯈꯛ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯥꯃꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯇꯧꯕꯤꯕꯗꯤ! ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯉꯝꯗꯅ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯉꯧꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯐꯖꯅ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯂꯩꯇꯦꯡꯕꯤꯔꯒ ꯁꯍꯔ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯠꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯥꯃꯨ ꯌꯦꯡꯕꯒꯤ ꯄꯦꯟꯕ ꯅꯥꯏꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯌꯦꯡꯕ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯒꯤ ꯏꯊꯛ ꯍꯧꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯉꯧꯕꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯖꯩ꯫ ꯐꯖꯅ ꯀꯦꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯉꯧꯕꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯥꯡ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯅ ꯆꯤꯡ ꯂꯦꯝꯅ ꯅꯣꯝꯍꯧ ꯅꯣꯝꯍꯧ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯅ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯕꯒꯨꯝꯅ ꯆꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯡꯗꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯥꯃꯨꯅ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ ꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯅꯧꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯉꯧꯕ ꯊꯝꯅꯕꯒꯤ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯁꯥꯃꯛꯅ ꯁꯥꯃꯨ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇ ꯁꯥꯃꯨ ꯁꯦꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯤ ꯉꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯃꯕꯥꯅꯤ ꯀꯨꯏꯗꯅ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯧꯅ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯎꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯎ ꯊꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯈꯨꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯨ ꯎꯔꯒ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯍꯪꯂꯛꯏ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯁꯥꯃꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯖꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯅꯣ? ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ, ꯍꯦ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ, ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯁꯥꯃꯨꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯃꯁꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛꯀꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯣꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯁꯤ ꯏꯅꯥꯎꯃꯛꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯩ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅꯕꯨ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯜꯂꯛꯏ, ꯅꯍꯥꯟꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯀꯥꯏꯅꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ꯫ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯅ, ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯝꯕꯤꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯜꯂꯣꯏ꯫ ꯃꯁꯤ ꯁꯥꯃꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯥꯌꯣꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣꯝ ꯈꯛꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯏꯔꯥꯠꯅꯩ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯁꯤ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ
Leibak asigi miyamna nongma nongmagi samu asubu nungshibagi chang hengalakli. Masi yenglaga aina mangonda aigi leibak tangkhai ama saruk tamlabani. Mantrina iningthaubu karino takpiribasibu aikhoi yum asida ngasi phawbagi manung asida mitta icha amata phawba udri haibasi chummeko. Ningthau aduna masigi samu asina khongna mahek kansilakpa numit adumaktada aikhoigi rani khoji khada mihul tamki. Samu asi aikhoigi damaktadi laigi masakni laibak phabani. Mantri aduna kari haiba haujik panbi khiba wafam tasengnamakki oirabra aikhoigi ningthau khubam mahut sinbi haunaba rani mitam khraba haujikti mantri gi maithongda harau momon tamlakhi. Ningthau aduna achumbani mantri haujikti aikhoigi pukningda kanna langtaknarambadugi awa chaitheng adu phawbadi yamna tamli. Haujikti sirabasu pukning wai sangna mapugi leikolda tinkhiba ngamlagani pendaba leiraroi haujik ai yamna nungairi haiduna ningthauna hairi. Masigi numit asimaktada leibak pungjau thinduna leibak miyam hupna harau mathoi kaduna ninki. Ningthaugi khubam sinbi haunabagi ningthaugi machanupa pokpirakpa laida thaunijari. Mi mayamna samubu laimakni sonai. Hainaba wani matam chuppa miyoibana sum nungai yaifadunata leigadaba natte. Amuk waba amuk nungaiba haibasidi punsigi thadoknaba yadraba punsi khongchatni. Matam leibaki bikta awaba masak khanglamdaba ningthau ikhang khangaudana kanna narakhi. Leibaki akhang ahai maibasingna thawai kannanaba kanna layenglaba phawba punsi kanba phawdi mai pakhidre. Asumna ningthau adu nongakhri. Leibaki nungsijaraba ningthau sikhyabagi paw asimaktana miyam hupna kapnakhi. Maikai amaromda mantri singgi oiba khudaki mifam kauduna warepnai. Ningthau sire haibasi ningthaugi samu tahandaba ningthau sibagi paw taraga mahaksu soidana sikhiba yai haiduna. Tasengnamakti haujik phawba ningthaugi khubam sinbi haugadaba amata poktri. Masigi phibam asida ningthaugi samu khaktana aikhoibu kanbiba ngamgani. Ningthau sibagi paw tabadagi yumlonaba leibaki ningthauna leibak aduda landaraknaba lauthorakhi. Awaba nanglaba amagi matungda atopa awaba amamuk nallari. Lan taurani lauthorakliba tanja asimaksu rani mai mit panglamdaigi matam oina thoklami. Masigi phibam asida mantri khibikna warepnai. Chayol amakhaktanggi oina ithakta landarakhiganu haijaruba. Marak asida ranina nupa poklabadi lanthengnaba aduga nupi poklabadi lanthengnarubagi wahang karisu leitri. Kari maramgi ningthau khubam sinbi haunabagi kanasu leiraroi aduna aikhoi leibak yumlonaba leibaki ningthauda irem lemna sina thokiba. Warol asi yumlonaba leibaki ningthaugi manakta thakibada mahak harau harau yabirakhi. Lan phawbadi matam kharagi yeithokle. Adum oinamak leibak tumna mangba yabagi phibam asibu thawaina yaningdri. Ningthaugi machanupa pokle laurasi adubu lan karamna ngamgani. Ningthau yaudana lanmi khaktana lan soknaba kadaidagi ngamgani. Awaphamna koktana lingai masigi pungjada makhoina ningthaugi samuda thajaba mityeng thamnarakhi. Haujikti lusallaklibadi mangonda ningthau sibagi paw karamna tamgani. Mahakti ningthaugi manau nupa oirabani mangonda leibak asigi tangkhai sinarabani. Mahakna lanthengnabasу ngamgani. Mahakkumba samu kanamatana maithiba piba ngamloi. Adum oinamak masigi thabak asi karamna sinagani masigi wakhalda darbar singi awaba oirami. Asomdana awabagi nong khikpa horakhi. Ningthaugi machanupa ama pokle ningthau khubam sinbi haugadaba ama phangjarabasu waringai talakta pokhibana ka hena harau nungaiba phongdokpadi ngamlamde. Makhoi mayamgi pukningda amuksu thamoi sokna nungaitaba phawrami. Haujikpu ningthau hingjaramlabadi kayagi matik haraujaramgani. Leibak sin thungna harau mathoi karamgadabani.
Samu asi lakpadagi ningthaugi mahut sinbihonaba taibang phauраklabani. Lan soknadanabagi thanakhiba matamdi loire. Atopa leibakki ningthauna landaba haurakle. Nakpak animakki lanmising mai onsinaduna akibagi masak phangna lan soknaba haurakhi. Soknariba lan asigi mahai kari oigani. Wafam asi kanagumba amatagi mafamda lotlamde. Atopa leibakki ningthauna yamna phajana khangi. Ningthau yaudana lanmi khaktana lan soknaba ngamloi. Leibak asigi ningthau oigadabadi pokpada ngairi mahaki lanmina kadai yauna mayoknaba ngamgani. Atopa leibakki ningthauna lepa leitana mangda taksilakli. Hauzik mantri mayam thawai kana wanarakhi. Leibakki phibam kari oigani. Leiriba phibam asidadi leibakki ningtambada thina khudong thiningai oire. Mihatpa ningthauna mi amata khaktana hatoraklani. Matang asida makoina samuda mityeng thamlakli. Mahaktana thengnaba ngamgani. Makhoi mayam Rani manakta laklaga khut lonaduna haijirai. Yengbisido Rani ibema hauzik leibakki ningtamba munkhidaure. Adom khajiktang khanthabagi pangal sonkhibada aikhoigi hakchang matup kakhragani. Mantri khwai khibikna aikhoigi leibak matau karamna kansige takpisido. Rani ibema hauzikti aikhoigidamak supnadagi lambel amakak phatli. Pontha amakhaktang aikhoina yingningli. Aroiba pontha kari karamba pontha oigadauri. Maduna nakhoina aduk kanna thajaba thamlibaduna. Atai atopa kana amata sunate ningthaugi samudani. Mangonda achauba angakpa mangam lei. Mahak samu oina laini. Masi khangna leikhidraba iningthauna pokminaba manau ama oina khanki. Hauzik adomna haibada wa hitokloi mahak leibak asi kanba ngamgani. Rani aduna phai adu oirabadi samu aigi mangda purao yathang pirage. Ngaihakki matungda samu nomhau Rani gi mang yaurai amasung khurumjaraga pahongjaki. Rani ibema na ngasi nanaibu kari leiduna ningsingbirakli. Aikhoigi iningthaubu mapal lamda lengthokpikhibra. Rani na he samu ningthau haujiksi aikhoi amasung aikhoigi leibak akiba phangna khudong thiba tari. Aduga aina nangonda tamgadauribasi taraga nahak thawai sokani. Iningthausu nongakhre. Samu aduna nate madu oiba yaroi. Aigi iyamba manau hundoklaga chatpa ngamloi. Samu adu kanna kaplakhi. Laigi masak oiba he samu nahakti kanagumba layamana sayon taubiduna malem masida lengbirakpanido. Adomdi wafam asibu sengna khangbiribani. Punsidi punsini asum lengdana leigadaba nate. Poklabadi sigani. Sagatlabasu kaiba yai. Laklabadi hankhigani. Samu aduna chummi wahaidubudi Rani ibema. Aisuni kalak mihau langda thuduna pungkau thokjarure. Masi pumnamak uru ungduna chatpani. Mafam masida kanasu siba nate supnatagi thawai hakchang sindoknaba khaktani. Aikhoi charei phi hongbagumbani. Rani aduna nahakti pumnamak khang ubanido he samu ningthau. Aina nangonda karam hainabu paudamlasige. Hauzik asi atopa leibakki ningthauna ithanta ngaire khan ithakta landarakli. Mahaki lanmisingna leptana taksilakli. Numit kharanigi manungda aikhoigi leibak mahaki oikhiba yana leire. Samu aduna natte aina leina madu ngamba oithokte. Kanagumba amatana leibak asida mit hangatna yengba yaroi. Ai lan soknagani. Ima Rani ai soknagani. Hauzikmak lanmi khudingmak lanthengnabagi sem saro yathang taubiyu. Ai samu singi lanmi khomluraga puraktuna lan soknagi. Hauzikti lanmi khudingmakta siba kidabagi thauna lakli. Khwai pumnamakki mang thana samugi tengolna masigi matung sagol tongba lanmising khwai tungdana khongmi lanmi pumnamak pangal thauna lingjel sijinaduna atopa leibaki lanmisingi mathakta landarai. Samu tengolda atopa leibaki lanmisingna kayam kuina khangba ngamgani.
ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯔꯕ ꯁꯥꯃꯨꯁꯤꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯆꯧ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯕꯨ ꯆꯕꯦꯠ ꯆꯕꯦꯠ ꯅꯦꯠꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯟꯊꯈꯤꯗꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯗꯣꯂꯥꯏ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯥꯃꯨꯅ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟꯅ ꯗꯣꯂꯥꯏ ꯀꯣꯠꯂꯒ ꯋꯥꯡꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯍꯥꯏꯗꯠꯂꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯂꯤ, ꯗꯣꯂꯥꯏꯁꯨ ꯄꯨꯡꯇꯣꯏ ꯇꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯥꯃꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯥꯃꯨꯅ ꯉꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤꯃꯛꯇ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯦ, ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯈꯣꯜꯂꯥꯎ ꯉꯝꯖꯕꯤ ꯂꯥꯎꯅꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯔꯥꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯥꯃꯨꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯔꯒ ꯍꯔꯥꯎꯖꯕꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ